Yeremías sinku, Ningun hende ta hustu. Kana pariba pabou den e kayanan di Jerusalèm, opservá awor i tuma nota, i buska riba su plenchinan, si bo por haña ún hende, si tin sikiera ún, ku ta hasi hustisia, ku ta buska bèrdat, e ora ei lo Mi pordon'é. I maske nan bisa, Manera señor ta biba, siguramente ta huramentu falsu nan ta hasi. O señor, Bo wowo no ta buska bèrdat? Bo a suta nan, ma nan no a sinti, Bo a kaba ku nan, ma nan a ninga korekshon, nan a hasi nan kara mas duru ku piedra, nan no kier repentí. E ora ei mi a bisa, Esakinan ta e pobernan, nan ta bobo, pasobra nan no konosé e kaminda di señor, ni e ordenansa di nan Dios. Lo mi bai serka e poderosonan i papia ku nan, pasobra eseinan konosé e kaminda di señor i e ordenansa di nan Dios, ma nan tambe, di akuerdo ku otro, a kibra e yugo i a rebentá e kadenanan. P'esei un leon for di mondi será lo mata nan, un lobo di desierto lo destruí nan, un leopardo ta drumi lur nan statnan. Tur ku riska sali for di nan lo wòrdu habraká na pida pida, pasobra nan transgreshonnan ta hopi, nan apostastia ta oumentá. Pakiko mi mester pordoná bo? Bo yunan a bandoná mi i a hura na esnan ku no ta Dios. Ora mi a duna nan kuminda i nan barika tabata yen, nan a kometé adulterio. I nan a basha bai kas di prostituta. Kabai nan barika yen i apashoná nan tabata. Kada un tabata relinchá tras di esposa di su próhimo. Mi no tin ku kastigá e pueblo aki? Señor ta puntra. I riba un nashon manera esaki, mi no tin ku venga mi mes? Bai pasa dor di su kunuku di wendrùif i destruí, ma no hasi un destrukshon kompletu. Ranka su ramanan kita afó, pasobra eseinan no ta di Señor. Pasobra e kas di Israel i e kas di Juda a traishoná mi, Señor ta deklará. Nan a gaña riba Señor, bisando, E no! Nada malu lo bin riba nos, i nos lo no mira ni spada ni hamber. E profetanan ta manera bientu, i e palabra no ta den nan. E kosnan ei lo sosodé ku nan mes. P'esei, asina Señor Dios di ehérsitonan ta bisa, Pasobra boso a papia e palabra aki, mira, Mi ta hasi mi palabranan bira kandela den bo boka, i e pueblo aki palu, anto e lo kaba ku nan. Mira, Mi ta bai trese un nashon for di leu kontri boso, o kas di Israel, señor ta deklará. E ta un nashon poderoso, un nashon antiguo, un nashon ku bo no konosé su idioma, ni bo no por komprondé loke nan ta papia. Nan muchia pa karga flecha ta manera un graf habrí, nan tur ta hòmbernan poderoso. Nan lo kaba ku bo kosecha i ku bo kuminda. Nan lo kaba ku bo yu hòmbernan i ku bo yu muhénan. Nan lo kaba ku bo tounan di bestia chikitu i ku bo kriánan di baka. Nan lo kaba ku bo matanan di wendrùif i ku bo palunan di figo. Ku spada nan lo destruí bo statnan fortifiká ku bo a konfia den. Ma asta den e dianan ei, señor ta deklará, lo mi no destruí boso kompletamente. I lo sosodé ku ora nan puntra, Pakiko señor nos Dios a hasi tur e kosnan aki ku nos? E ora ei lo bo kontestá nan, Meskos ku boso a bandoná mi i a sirbi diosnan stranhero den boso tera, asina boso lo sirbi stranheronan den un tera ku no ta di boso. Anunsiá esaki den e kas di Yakòb i proklam'é na Juda, bisando, Tende esaki, o pueblo bobo i tapá, ku tin wowo ma no ta mira, ku tin orea ma no ta tende. Boso no tin temor pa mi? Señor ta puntra. Boso no ta tembla den mi presensia? Pasobra mi a pone santu komo un frontera pa laman, un dekreto eterno pa e no pasa over di dje. Maske e olanan lora bai laira, nan no por prevalesé, maske nan ronka, nan no por pasa over di dje. Ma e pueblo aki tin kurason opstiná i rebelde. Nan a desviá i a kohe nan kaminda bai. Tampoko nan no ta bisa den nan kurason, Awor laga nos teme Señor nos Dios, kende ta manda awaseru na su tempu, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, kende ta warda pa nos e simannan stipulá pa kosecha. Boso inikidatnan a kambia tur e kosnan aki, i boso pikánan a stroba boso di haña loke ta bon. Pasobra tin hòmbernan malbado den mi pueblo, nan tur ta lur manera yagdó di para, nan ta pone trampa, nan ta kohe hende. Manera un kouchi yen di para, asina nan kasnan ta yen di engaño. P'esei, nan a bira poderoso i riku. Nan ta gordo, nan ta lombra. Tambe nan ta sobresalí den echonan di maldat. Nan no ta pleita e kaso, e kaso di e wérfano, pa nan prosperá, i nan no ta defendé e derecho di e pobernan. Mi no mester kastigá e pueblo aki? Señor ta puntra. Riba un nashon manera esaki mi no tin ku venga mi mes? Un kos spantoso i horibel a sosodé den e tera. E profetanan ta profetisá ku engaño, i e saserdotenan ta goberná manera nan ta haña ta bon, i mi pueblo ta gusta asina. Ma kiko boso lo hasi na fin di esaki?